ogbonge people, una welcome back to my channel. I throway salute for una. I don come back with original gist. Hey, na man, gist no dey finish for our mouth. We go continue to dey gist am woto woto woto. As e dey hot, na so we dey throway am. As e dey come, we go land. Before we land, we catch am, we throway am gbacha. Hey, well, I don come back today. Hi, before we start this gist, if una dey see me for the first time, na me dem dey call Joyce Anyanwu. Yes, abeg, if una never subscribe to this channel, make una support me by subscribing to this channel. I go really, really, really happy. I go thank una, thank una so so much for the people wey dey always come back, come watch my video. I really appreciate every one of una. Una thank you, una welcome, thank you, thank you. So, hey, today na una see who I bring come our table, our own millionaire, our ogbonge millionaire wey dem dey call E-Money. Hey, hey, na I bring come o. Una know say since wey this our Nigeria Nollywood actor kpai wey dem dey call Junior Pope, people don dey talk different different thing for social media. They say na im wife kpai am. They say na wetin dem dey call IC, abi wetin dem dey call that boy name, na im kpai am, something viral. That Nollywood, I no know wetin be their name sef. They don call a lot of people. They say im wife kpai am. They say this im friend, according to this E-Money, say that our Junior Pope na im friend, a brother, you know. And we don hear a lot of rumors say the guy help am well well, even the car wey im dey drive, say na im buy am for our Junior Pope wey kpai. You know, say e help am well well, even when im no dey see work for Nollywood again, na im dey do am. Now wey the man don kpai, that our actor don kpai na, na im people come dey chook mouth. This one say na this. They even come talk am say this im friend, wey dey talk say na im brother and im friend, say e dey shine im wife, you know, e dey shine im wife, Congo, abi how dem dey call am, you know, say e dey shine im wife. So that is why im go send people make dem go kpai im friend wey be im dey call im friend and im brother. You know, a lot of rumor, people dey talk go here, people talk come here, but no evidence. They never really see one evidence wey they carry come out. Don dey listen to this saga for social media. Sotey one person come out come talk say, one prophet come out come talk say im see our Junior Pope wey don kpai, e come give am message say na kpai dey kpai am, no be im, im no kpai by himself, say no be that water carry am, no be that water, that's why that water come vomit am out. If people don talk say how e go kpai for inside water, then e no drink water, then water no enter im nose. Hey, no, this thing dey, ah, my people, people just dey, na im say they come drag this our millionaire come out. Una know say for Naija, obodo Naija na, who get money, e no dey above law. Who get money dey dey above law, sorry. Una know say for our obodo, that our obodo Naija, when you get money, you go pass law. Law no dey catch you. So you go use that your money intimidate people, even though say na you do that thing or no be you do am. As far as say you get money, nobody get right to call you. So now im don come out o, come paranoid, come vex. Im don vex say im don dey hear rumors. So make I read the write-up first before we come talk wetin I get to talk. So im come talk am for here say, that is our ogbonge E-Money o, our millionaire of our time. So na im dey so, una dey see am now, wey I dey show am for here. Im come talk say, it has come to my attention that some individuals are spreading dangerous and false information about my relationship with my late brother Junior Pope and his family during this difficult time of mourning. Those actions show a complete lack of respect for the memory of the deceased and are deeply hurtful to our grieving family. Okay, oh, I cannot fold my hands and allow this heinous act to continue without consequences. I am committing to identify those culprit individual and ensuring that are held accountable. It is improper that we clean up our social media space and let the law take its rightful course. Furthermore, bloggers dismissing this information without proper investigation and confirmation will also not be spared in this fight for justice. Anyone with credible information that can assist the authority in apprehending those two women responsible for this mediocre character, okay, mediocre character association should please, the association should please come forward. Your help will not only bring justice, but highly appreciate. Okay, enough is enough. Hey, thanks you for your support and understanding during challenging time. Okay, oh. Una don hear na, I go see when I go see put up the write up too for here, make una read am, make una no understand me well. So our E-Money don come out. So according to him na, him say na two women's na him dey carry this news, dey spread the news for social media. Say abeg, he don put people now. If you know those two women wey dey spread this news for social media, he say make una bring the information, make una let am know. And he come still talk say any blogger too wey go still dey carry this information up and down, say dem no go spare dem, dem too dey go dey for him soup. So abeg, he don bring out o, he say na two blogger, two women. According to wetin he talk here, he say na two women. So me, I no know the two women wey dey carry this news up and down. He say if una know those people, make una bring them out. Say he go appreciate una, you know. So abeg, he don come out now, come paranoid, come, he say the law go take its rightful place. So if he see those people wey dey carry, and he come talk say any blogger wey go still dey carry this news, dey spread for social media, say that person too, e no go still free for him own hand. Hey, my people, wetin I go talk for this matter? E-Money, I no understand why be say we obodo Naija, that Naija wey we dey so, why be say if something happen, we go dey find person wey we go put am for him head? Why? For this incident wey happen, my question be say, they bring out, how many people sef? They say five people, abi na four? Because I no dey too much follow these things again. Because the thing, why I no dey follow am again, e don full my ear. You know, for this incident wey bin happen, no be only Junior Pope this thing bin happen to. E bin happen with other people wey dey still follow them. So if na kpai dey kpai Junior Pope, wetin come happen to other ones? So they just kpai Junior Pope, they come kpai other ones too, or how? You know, the only thing wey me I fit talk for this matter be say, na only God na him go judge. If they kpai Junior Pope, if they no kpai Junior Pope, na God alone go judge. All this one wey dem dey drag people dey come out, drag everybody dey come out, drag him wife. I dey listen to this thing yesterday, wey dey do him burial. wey our Nollywood mother Rita Edochie and Mama Chinwe something, you know, I no know the woman surname, come out come dey talk say make they, come dey beg say make they leave this our Junior Pope wife alone, make him mourn him family, make him mourn him husband, so that he go fit take care of him children. Say every home the problem dey, every home, no home wey dey no dey quarrel, no home wey problem no dey dey, no marriage dey perfect. If Junior Pope wife bin comot for house due to maybe quarrel wey he and him husband bin get, till him husband kpai, him husband no come out one day come talk, people come dey talk say he dey tell us. This one say he bin tell me for where we go watch football, this one say he bin tell me for where we go do this one. Why he no come out come talk that time say, see o, wetin dey happen for my family? And I dey suspect say na my friend wey dem dey call my brother, na him dey shine my woman. E no come out come talk. E just be like, for example now, woman born for man. The man na, e no come out one day come talk say, this pikin no be my pikin o, this pikin, make una ask my wife wey for carry this pikin come. Or e get some men wey be say when they go marry woman, they go marry am with that pikin. They go come adopt that pikin officially, come carry am, come take care of that pikin as their children. When that man, because that man rich, get money, when he kpai, him family go come and come talk say that pikin no be my brother pikin, this pikin no be our pikin. Because of wetin? Because of say that man, e rich. Because they no want make that pikin come inherit that man property. But in another way hand be say, if that pikin rich, that pikin get money, e rich o, then e come come say, this man na my papa be this. Nobody go tell am say no be your papa. Even though that man get money, they go say no be your papa. They no tell am say no be your papa o, because already na they know say that boy rich. They know say that pikin rich. So nothing they fit go dey drag with that pikin, because he don really get money wey be say they go wan benefit from that pikin. So nobody go stand up say no be you no come from here. Because of why? Because of say that pikin na him get money. So nobody. So one thing wey una get to know for this life be say, as far as say Junior Pope no come out come talk say him wife do like this, him wife dey sleep with people, him wife do one thing, one thing, one thing, nobody get right to judge the woman say, oh, na you kpai your husband, oh, this one na him kpai him husband. Oh, make una remember say for the incident wey happen, no be only Junior Pope kpai. Other people, okay, those people na who come kpai them? Why people no dey drag people come out say na him kpai all those? That's my question. If say na Junior Pope alone bin kpai for this matter, well, I go dey reason say, okay, maybe na true. But in this occasion, in this incident, sorry, in this incident, no be only Junior Pope kpai, other people follow am too kpai. So as they kpai Junior Pope, na so they still kpai other people? That's my question. Well, una don hear na, our oga, other people dey keep quiet. If other people dey keep, when I drag other people, other people dey keep quiet. Nothing they never talk. You know, nothing they never talk. Wetin be that boy name say for something virus, that Nigerian actor too wey dey act, wey all of them bin dey for that boat. They say na because of say that guy na this Awogbongo millionaire send am go, this and that, that and that. Well, I no get much to say o. My own be say if una dey do una video, if una dey drag people, e don come out now say those people wey dey drag im name dey come out, say e no wan, e no go take am easy with them. And e don talk am, e don talk am. The next thing na so una go come out for social media dey cry, dey beg. I no bin talk am like that o, abeg forgive me. But when una dey drag the people up and down, dey drag am go here, drag am come here, drag am go here, una no know say una get to get una evidence for hand, una get to get una proof before una start to dey drag people, so that as una dey talk am, una go say, see the evidence, na the evidence be this. People dey talk say Very Dark Man no dey talk am. Why Very Dark Man no dey talk all these things? Very Dark Man, that man, e no dey ever talk wetin e no get evidence for hand. E no dey talk wetin e no know. That is one thing I like about that Very Dark Man. They don dey drag Very Dark Man say e know everything. Why e never come out come talk? Very Dark Man go come out come talk say wetin e know. E get any evidence for hand? Very Dark Man, when Junior Pope still call am that time, he come out, he say Junior Pope bin write am o, say abeg, he wan talk, but he ignore Junior Pope. He still come out talk am. So he go come talk say yes, he tell me wey he no tell am. Abi he go come talk wetin he no know. Una know say that Very Dark Man, he no dey come out come talk wey he go dey tell you, he go dey show you the proof. So if he no get proof, wetin he wan come talk? As me I stand for here dey talk, me I no see proof. People dey talk because say they dey talk, I go come dey talk am. I no see proof. I go come say yes, na true. When this man still come out say he go take care of that guy children, I still come out talk, we congratulate the man. Now na wetin come be the message wey dey dey drag am up and down, wan scatter. Una remember say this man get family, get wife. Una wan scatter this man wife abi na wetin? I no, una wan scatter this man marriage abi how? I no understand. Ah, abeg. He don come out now, he don talk am say anybody, as una dey talk am, make una dey wait for am. He dey come for una. So my people, na this one I carry come o, make I come let una know say abeg, anything wey we dey do for this social media, make we dey dey careful. If we no get proof, make we no talk am come out. You know, make we no come dey drag the person. Me, I just come talk my own as e be, as him write am. Make una know say him don give warning, and him dey find those two women. I don't know the two women wey start this matter. He say him dey find them. So anybody wey know them, make he drag them come out. Say the person, him go appreciate the person. So una thank you very much o. If una don watch this video reach this time, I really, really appreciate every one of you. Thank you, and I go see una for my next one. Una bye for now.